lo matou Atua, Glory to God. Le Atua silisili ese, o le Atua o le Tama oe o le faavavau, o le Alii oe o le filemu. Tupu o tupu, o le Alii o alii. Matou faafetai atu lenei afiafi Tama. Mafai foi ona matou maua lenei avanoa matagofie e le gata ona faataunuu ai lenei polokalame le Atua i vaiaso taitasi. Ia o le alofa silisili ese o lau afio e ala i lau taitaiina mamana ia i matou. E alia mai lava le taeao seia oo mai lenei afiafi, faafetai le Atua i lau pule faasoifua i le soifua ma le ola. E le gata o i matou nei, ia aemaise o lo matou atunuu le Atua sa feagai foi ma tiute ma faiva i lenei aso. Ia le gata i lea o nai o matou tuaa ma matua matutua sa i ai i totonu o laoa ma maota i lenei aso. Faafetai i lau tausiga paia ma lau tausiga matalasi i luga o lau fanau. E i ai foi le talitonuga, ia, o lo o faapena ona maua lo latou soifua ma lo latou malosi mai ia te oe. Mea lea le Atua, faafetai atu i lenei afiafi, faafetai i lou agalelei, faafetai i lou alofa e le uma, mutimutivale lou alofa ia i matou. E le gata i le Alii e, ia i matou, aemaise foi le Atua nisi o lo o feagai ma mafatiaga o le tino po o mai o le tino. E le gata o totonu o falemai, ia aemaise foi totonu o aiga. Matou te faafetai atu i le mana faamalolo o lau afio, le Alii o lo o matou sulufai atu i ai i lea aso ma lea aso i lau faamalologa paia. Le gata o le tino, o le mafaufau, o le loto, faapea foi le agaga. Tuuina atu lenei afiafi i luma o lau afio Tama ina ia faapena ona i ai lau faamanuiaga. O ma omai foi le Atua ma lau auauna, ia aua foi le faatinoina o lenei polokalame. Le Alii e leai lava se vave, leai foi se poto, Tama i lau Afioga se i vanaga le agaga o lau afio. Matou te faalagolago ma faamoemoe i le mana o le Agaga Paia, aemaise o lana faauuga fou le Atua e faapena ona faasoa ai, ia ma talanoa ai, ma faamafanafana Faamafanafana ai matou le Atua e ala i lau upu. O lau Afioga o le sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. E aoga foi lau Afioga e aoao, e aoai, e faatonu ma faapoto ai matou, ina ia tapena ma saunia ai le tagata o le Atua mo galuega lelei uma lava. Tatalo le po lenei le Atua, ia faamanuia mai lau Afio ia i maua ma lau auauna. Ia i lau faamanuiaga le Atua, aemaise foi o lo matou atunuu faafogafoga mai, ia ma silasila mai foi le Atua o le tatalo, ia, ia faapena ona oo atu i le mana o lau upu le Atua i finagalo ma loto o lau fanau. Le Alii ina ia faapena ona timai ai pea i matou, aemaise a foi mea o lo o e fetalai mai ai lau afio e ala i lau afioga, ia o lau upu lava mo i matou o lau fanau. Faafetai tele lava, faamanuia foi le Atua i lau auauna ia Sau o lo o faapena ona feagai ma tiute lenei afiafi. Ia, tuuina atu mea uma lava ia te oe, a uma foi lenei polokalame, ia tumau pea le viiga ia te oe lo matou Atua. O lea le matou tatalo, valaau atu ai lenei afiafi e ala i lou suafa Iesu. Amene. Amene. Ia, lea lenei afiafi e faafeiloai atu ai foi ma faatalofa atu i le tatou atunuu. Paia o le tatou atunuu mai lava i mauga tetele, ia seia oo lava i mauga iti, ia aemaise ia alo ma fanau o le tatou atunuu i lenei afiafi. Malo le soifua, malo foi le folau manuia, malo foi le galulue i le tatou atunuu. Ia e le gata foi i lenei aso, ia aemaise foi le aso ananafi, ia sa feagai foi tatou ma osigataulaga ma sauniga i totonu o fatafaitaulaga. Ia, viia le Atua, e i ai le talitonuga, ia, sao mauli mea uma i le agalelei o le tatou Atua, aua o le Atua ia e pei o le viiga sa tatou faalogologo ai ma tatou pese i le afiafi ina o le Atua, o ia o le Atua lelei. E tumau lava le faamaoni, tumau le lelei o le Atua. Amata atu i le aso lenei oo lava i le faavavau. Mea lea e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo i le tatou atunuu, faafeiloai foi i auauna a le Atua, o lo o faapena ona faafalelemalu i so o se tovine ma so o se ekalesia ia ona o le finagalo paia o le tatou Atua. Faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, faatalofa atu foi i nai o tatou tuaa matutua o lo o faia le faiva o le tapuai, ia a o faapena ona feagai ia lo tatou atunuu ma tiute ma faiva i lea aso ma lea aso. Faafeiloai atu ma faatalofa atu i lenei afiafi. Ia aemaise foi paaga lenei polokalame o le tuutuu le upega i le loloto. Faafeiloai atu ia te outou, pea lava se mea o lenei kelope o lo o faapena ona e silasila mai ai ma e faafogafoga mai ai, ia faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. i lenei afiafi i le agalelei ma le alofa o le Atua. Ia, faafetai i le Atua mo lenei avanoa. Faafetai foi i le aso ua aumai e le Atua, e moni le tala a le Afioga a le Atua. Ia, o le aso ua aumai e le Atua tatou te olioli ma tatou fiafia ai. Lea foi ua maua lenei avanoa matagofie, ia, ma aumai foi ma lana auauna, Susuga ia Pastor Poni Fonti, ia, mo le faataunuuina o le polokalame e pei ona masani ai lea vaiaso ma lea vaiaso. O le mea lea, ia, faafeiloai atu foi i le susuga i le faafeagaiga, lau susuga Poni i lenei afiafi, malo le soifua, malo foi le lagi mama i lau susuga faafeagai. Faatalofa atu i lenei afiafi i lau susuga Tuilagi, malo lava le soifua laulelei i lau susuga foi o lo o faapena ona faaseeseelua ma logoini foi tagata i le faiga o le ta galuega. Malo lava le soifua maua, malo le galue i lenei foi aso. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o Samoa i lenei afiafi ua mafai foi ona tatou mafuta i lenei afiafi i le tatou polokalame lenei, tuutuu le upega i le loko e pei ona masani ai. Ia, viia lava le Alii. Faafetai i lenei avanoa lelei lau Susuga Tuilagi, tatou maua e faasoosoo ai pea le tatou polokalame aemaise o le upu a le Atua. Faatalofa atu ai i lenei afiafi ma le agaga fiafia. Malo. E i ai foi le talitonuga ia sa sao mauli ma matagofie foi le aso ananafi. Si o outou foi tovine lau susuga faafeagaiga, ia, le gata foi lea, talitonu faapena le toatele o le tatou atunuu o lo o mafai foi ona faafogafoga mai lenei afiafi, ia, viia le Alii. Viia le Alii. Ia, ae lau susuga faafeagaiga, ia, ona o le ta polokalame, e le o po foi se lilo, ia, pei o lau susuga o le taitai o le ta polokalame. Ia, ae ou te talitonu o le taitai nei. O le tatou tusi lea ua, o le tatou tusi lea la tatou talanoa i ai, o le tusi a le perofeta o Ieremia. Ieremia. Ioe. Manaia. Manaia tele ia foi ia le faavaeina foi e le Atua o lenei perofeta o Ieremia. Ia, ou te iloa o lea la tatou talatalanoa ai, faafofoga mai foi le tatou atunuu ia ma le latou foi fiafia i le tatou polokalame. Ia, manaia le sue foi lau tusi, le tusi a Ieremia. Ia, lea la ma talatalanoa atu ma le o ma susuga le auauna a le Atua. E pei o le tele foi o o lea foi nei au fesili e faafesili foi le susuga aua e le gata o le Tugaponi o ia o le taitai o le tatou polokalame, ia o ia foi o le susuga i le faiaoga o le Tusi Paia. Ia o le faafaigataina ia Ia foi la lea alai mo sau fesili. Aua e manaia le fai o le fesili le malamalama ai foi ali lau susuga. Ia, pe tau maua ai au i se taimi ua le. Manaia, manaia. O le tulaga lena la i lau lau susuga faafeagaiga o le ta mataupu i le afiafi lenei. Manaia le faatalofa i le susuga ia George Keniseli. Lea e maimoa mai, o mea ia e lanu mumu mai lau susuga Tuilagi. Ia. O le vaega lena na e maimoa mai, na e tala mai le la e maimoa sao mai a taua, e faapena foi ia. Faafetai ia Mosa. Faafetai ia Mosa o Melaponi lea ou te vaai atu lea e mafuta mai ai, faafetai, faafetai, faamanuia le Atua ia te oe le uso. Faapea foi le aiga. Ia, e oo foi i nisi e, a le tau atu foi lou igoa i lenei po, ia, aua ne i afaina ai lou finagalo. A manaia o lea ua manaia lava tapenaga a le Radio Samoa. Ua i ai foi le TV tele lava lea i luma o maua, ia e iloa lelei atu ai le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona. Ia, George Keniseli lea e faatalofa mai ia taua, soe viia lava le ia le Atua. A, i lenei afiafi, lau Susuga Tuilagi, o lea ua e saunoa, o lea o le a ta talanoa ia Ieremia, o le perofeta tagivale. A, e pei e tau e tagata Isaraelu ia le perofeta nei o Ieremia o le perofeta tagi. A, is a weeping prophet, o uiga o le perofeta tagivale. Ia, e tagivale i mea lelei. Masalo la i ai se taimi e oo i ai le ta talanoa foi i lea vaega. A, ae ese le manaia aua e te iloa. O Ieremia, O le perofeta mulimuli lea o mea o perofeta na o i le nuu lea o Saiuka. A, o ia lea o le perofeta mulimuli. Ia, o ia o le perofeta lona lua o perofeta tetele, o, o major prophet. A, ia, pe a ma le lata i le 100 tausaga le va o Ieremia ma Isaia lea na muamua mai. E fai lava si mamao laitiiti o le va o le toalua lea. Ia, a lea e aumai le faasologa o le Tusi Paia, ia, e faasosoo ai se a? O le tetele o la tusi. Ah, ona e kau laulii o major po o perofeta tetele, ona o le tetele o tusi. Ah, ae le faapea o le a sili ai le faauuga ma le tetele o ni feau na omai ma latou nai lo isi perofeta laiti ia e laiti a latou tusi. Ah, ia, o le Malo i luga, e i ai foi perofeta faapitoa o le Malo i luga, perofeta e pei o Iona, lea na amata ia Iona, o Ioelu, Amosa, Ia faapena foi Hosea, a, ia o Isaia, Isaia e pei e lua malo na alu i ai, na alu ia Iuta, ia toe alu foi ia Isaraelu i le malo pito i luga, ia faaiu lea ia Mika, toaono la perofeta na o i le malo pito i luga. O le Malo o le piko i lalo, lea na tatou talanoa ai foi i lata mai nei, o Nauma, o Sefanaia, o Sapakuka. Ia, e faapitoa le latou feau mo le Malo piko i lalo. Lea la foi la la e, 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 e fa i ai ia Ieremia le perofeta faapitoa mo sa Iuta. Lea foi la tatou talanoa ai. E, e isi aualii, faapitoa foi le latou ministry po o le latou galuega e faasa faapitoa i le taimi o le o le a foi o le tafeaga, pe le i ai ia Tanielu, e i ai ia foi o Opekaia, o Esekielu, le aualii na lea na omai i le taimi o le tafeaga, na ua i o le tafeaga. A, tusi a latou tusi i o i le pito i o, po o le i Papelonia. Ia e ese ai la le aualii ia na tusi a latou tusi i le taimi ua foi mai le tafeaga, perofeta mulimuli ia o Hakai, Sakaria, Malaki, aualii na na faapitoa latou perofetaga i le toe fai o le malumalu, le gata i lea o le se revolution po o se foi lele o se mea fou e tatau ona aumai i totonu o se foi lele ia suia ma ola tagata i se olaga fou, a. Ia le gata foi lea ia toe fai ia pa o Ierusalema ma ia ola tagata i se olaga fiafia, ia ma foi mai i le Atua ma, ma le loto atoa. Se pe, pe o le mea na ese le taua tele o le vaevaega o perofeta nei o le feagaiga tuai. Ia e pei foi lele, o na e faasolo mai e le au tagata na fauina le Tusi Paia i se faasologa foi lele i mea tetele e oo i tusi laiti. Ia, ae o, pei o tusi lava ia mulimuli, ia, e le o tuua agai i se ogatotonu leaga e talafeagai lava na tuu le aualii ia e toatolu e faauma i ai, leaga o le, o le aualii na e le gata e laiti a latou tusi, a, e, e minor a latou tusi. Ia, a o le aualii foi na na faaiu i ai, Hakai, Sakaria, ia, ma Malaki. A o le tele o perofeta, Ia, e le faapea o le, o le faasologa sao lea e faasolo mai le Tusi Paia, leai, e all over the place, a, yeah, uiga e eseese tausaga. O lea la ta te faasolo i tausaga na, faasologa sao tausaga na tusi ai, lona uiga la, o Ieremia, na mulimuli tusi mai na uma loa ia Sapakuka, ia oo loa le tausaga o, o ai foi Ieremia, a. Ae leai lava se eseesega. E i ai isi tagata fai mai e contemporary pe na omai faatasi ia le aualii o Sapakuka, o Ieremia, o Sefanaia, pei e kai leai lava se, e overlap taimi e mafai ai latou tusi. O uiga o taimi lava ia, ua sauni ia le nuu o Saiuka e ave le kafe, la, la ave le kafeaga, ae omai ai nai perofeta ia. E vaavaai la i, i le perofeta lea oi foi o, o O Ieremia lea ta te talanoa ai, pei ona ou taua o le perofeta o le perofeta tagi, 600 ma ona tupu tausaga, ae le i afio mai Iesu. Ae sau le perofeta lea o Ieremia, a, ae le i afio mai Iesu, sa ave i ai e le Atua le feau, o se feau e faigata tele. E le o se feau faigofie lau Susuga Tuilagi. E ave iā Saiuka, o le Malo ua matua leaga lava, amata mai lava i le taimi o Manase, Tupu ia na latou toe aumaia tupua sa faia e ai foi a Apo toe aumai mai a ave i totonu o le malumalu ua leaga ai le nuu faasolo mai ai ia fanau a Manase seia oo mai a i taimi ia taimi ia o Ieremia o le matua leaga. Tasi a le tupu e agiagia e stand out lona lana amio atua i le taimi lea lau Susuga Tuilagi o le tupu lea na ta talanoa i le vaiaso lea na tea nei o Iosia lea na ia faia le ia le revival sa taumafai e susunu ma aveese mea o o tupua mea uma, a o le anoano o isi tupu ia na saputu mai le taimi lea, o le matuaʻi tele o le amio leaga. O se feau la, e faailoa atu ai le toasa o le Atua lau Susuga i lagi. O le a sau le faamasinoga o le Malo ona o le amio leaga, aemaise lava le agasala lea o le ifo i tupua. A, o le idolatry, o le ifo i tupua o le agasala lea sa matua fai, it's an abomination. O se, o se mea sa fai ma, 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 ma pei o se mea matuaʻi sili lona, lona leaga i luma o le Atua, a, i fofoga o le Atua. O le Malo la o Saiuka i le vaitaimi lea, ua leai se faamaoni, unfaithful people, unfaithful kingdom, ua tuu mavaega ua latou le toe tausi le feagaiga i le mafutaga sa i ai ma le Atua. A, ma faailoa manino atu lava e le Atua i le aualii ia e ala i le feau na ave e Ieremia, ua silafia e le Atua, ua o ese, ua tuu o ia, ae o i tupua. Ua tau atu ai foi la, ma le iuga, the consequences o le mea o le a oo i ai ia i latou. Ona o le agasala lea, o le ifo i tupua, o le tuu o ia ae o i i a foi i tua, a Saira, o Paala, o tua faapena. Ia, e manatua la taimi o Ieremia lau Susuga Tuilagi, o le taimi e sau Ieremia a faatoa mavae atu lava le faamasinoga o le aualii ia i luga, a, le Malo pito i luga o Israel, lea na ave e Asuria, o le latou na faamasinoga. E sau la Ieremia, e le i leva atu na, na faatoilalo e Papelonia la ia Asuria. A o lea la ua tapena Papelonia, o lea o le a faaaoga e le Atua Papelonia o lana auauna ia Nepukanesa. E sau la na te faia le, le faasalaga. O le mea la e fai ai sina faigata tele o le galuega a Ieremia i le vaitaimi ia, e, e alu atu e tau le feau ia, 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 ia Saiuka. Ae le mananao Saiuka e talia, aemaise lava le aufaitaulaga. E le mananao e fai mai e a foi, e, o, o, o Ieremia o se tagata tau faalaka, o se tagata tau faasese. Fai mai o le perofeta pepelo. A, aemaise lava ia, ia ositaulaga i totonu o le malumalu. A, o ia la lea na ia avatua le feau, o le feau lau Susuga Tuilagi, o le, o le, o le tala leaga, it's a bad news. Ae na mulimuli atu ai lava le good news. Ma e faiga ia o mea a le Atua i le taimi o perofeta lau Susuga Tuilagi. E aumai lava le tala leaga muamua. It's always a judgment, message of judgment. O le feau o le faamasinoga. E tau atu le leaga o le mea na e ola ai outou. Ae faailoa atu ai lava ma le alofa o le Atua. Aisea? E leai lava ma se tusi o tusi ia na tatalanoa ai lau Susuga Tuilagi. E le tau le faamasinoga, ae tau ai ma le alofa o le Atua. E alu atu e aumai outou. Pei la o le mea lea e pei ona tatou vaavaai ai, o mea uma lava ma taimi uma e feagai ai le Atua ma ona tagata, e tau le faamasinoga, ae faailoa atu ma le tala lelei. O le manaia la lau Susuga Tuilagi pe a ta vaavaai ai i vaega lea. O le manaia ia, aua e manaia le tau o le tala leaga muamua, le mea la e ola ai tagata, pei foi la o tatou kerisiano. A tatou faalogo i le upu, e tau mai le tala leaga ia tatou. O le a le tala leaga? O lo o i ai le faamasinoga o lo o taatia le faitotoa mo tatou. There is a judgment that is laid at the gate for us. A o le lava, o le manaia la o le vave na aumai o le tala leaga, e advance ai le taimi, mea o le taimi, e lava ai le taimi e tapena ai le tagata ina ia salamo, ina ia, ina ia oo mai le mea tau o le faaolataga o le laveaiga, ae la e lavea ai le remnant po o tagata ua salamo ma liliu i le Atua. O le faasaoina lea. Aua e mafai lava ona aumai le tala lelei, ae le oo le, le manuia, le effectiveness o le tala lelei lea i, i isi tagata. Aisea? Leaga o lea e le salamo. O le mea la lena na maua ai le tele o tagata Isaraelu, na o le tafeaga. Ae le i, e le i toe foi mai e fiafia ma olioli i le mea fou mo le mea na promise e le Atua i totonu o le a oo i Ierusalema. Aisea? Na o atu lava ma feoti ai, o atu lava ifo ai i le tupu a Nepukanesa. Aisea? Latou te le i grasp ina pe na latou pueina ia le, ia le, ia le feau lea. Onosai, onosai ai. Aua o le, o le mea, o le mea malie lau Susuga Tuilagi. Na alu ia, ia Ieremia, o le tele lava o taimi e lauga ai Ieremia, e lauga i totonu o le malumalu, i taimi e le galue e ave le feau. Pe ana o fai atu e le o se feau faigofie o le au fai, o le feau ua faigata. Alu la Ieremia e alu e lauga i totonu o le malumalu, o isi taimi e lauga i fafo o le malumalu. Ah. O le mea la na i ai, na avea le ave sao e Ieremia o le upu i tagata nei, ma mea na lamatia ai le ola o le auauna a le Atua, a le perofeta. Ua mananao ia le au ositaulaga, aemaise lava le au ositaulaga. Ia vaai o le atalii o le isi ositaulaga ia, ia Ieremia. Aua o Ieremia e sau mai le ituaiga o Sa Levi. A, e, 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 e i ai lona itu Sa Levi, o ia o le atalii o le ositaulaga. Ma ia foi na o Sa Levi lava lea na filo ai ia Peniamina ma Sa Iuta i ituaiga ia e lua, leaga e le i fia o isi Sa Levi ina ua o le Malo pito i luga. A, leaga e magumanu Sa Levi i le fale o le Atua lea na ala ai ona le o. O lea la ia ia foi ma isi tagata o le au Sa Levi, lea na tupuga lava ma toatele ai tagata Sa Levi i totonu o le Malo o Sa Iuta. E matua foi na o le lua lava Malo na, na e tatau ona nonofo i lalo na o Sa Iuta ma, ma Peniamina. A, a o lea na i ai ma le, ma le isi vaega e toatele o Sa Levi, ona aisea? O tagata o la e, e loko i le malumalu o le Atua. A lea la e fai atu le feau, ae kule oso mai le aualii ia, e manao e fasioki ia, ia Ieremia. E fai atu le, le, le upu a Ieremia, ia outou faalogo mai, outou ositaulaga o matai, outou o matai. Faalogo mai. Ia outou usitai i le mea lea e fai mai ai le Atua. Sauni e o. A outou o, outou onosai ai le 70 tausaga, e toe alu atu le Atua e faaola mai outou. O toe manuia lea, outou toe foi mai lea, outou toe fiafia i totonu o le laueleele nei. Ae a outou le o, o le a oo le malaia ia te outou. Aisea? O lea o le a omai Papelonia e faaleaga ma susunu le, le mea lea. Ae a outou o filemu, ia mataulia la le iuga o le tala lau Susuga Tuilagi, e le i o filemu. Na vevesi le tupu lea o Iakin, ia, Ioakima. Ah, le tupu na lea na vevesi na. E oo a i, i, i lona atalii o Ioakina, oo atu i le isi alii na o Heseki, Esekaia. E, e augatupu uma ia e tolu, o tagata ia na tetee i le tafeaga, fai mai e le tatau ona alu se tafeaga, na o i Aikupito sue mai ai le fesoasoani e faasagatau ia Papelonia. A o le a la le mea na i ai? Leaga o la e au le Atua ma Papelonia e faia lana faamasinoga. Omai lava Nepukanesa, omai lava pigi, muamua pigi Asuria, pigi Aikupito, omai loa, susugu mai loa i le malumalu lea, i le 586 BC. Susugu loa ma le malumalu. A ua uma ona ave lena o le vaega muamua lea na alu ai Tanielu i le 605, le tafeaga i le vaega muamua, ae mulimuli atu ai le vaega lona tolu mulimuli. O le uiga la lau Susuga Tuilagi, lea ta te talanoa, e le faigofie le galuega a Ieremia na valaau le Atua e alu e fai. Aua a ta vaavaai ifo lau Susuga Tuilagi, e fai atu ia Ieremia, ae fai mai Ieremia, e laitiiti. O lona, fai mai o ia o se tagata e laitiiti. Ae ae na e tau mai ai le mataupu muamua, fai mai, na valaauina oe i totonu o le manava o lou tina. Po o le a la le palaai o le tagata e alu i le faia le finagalo o le Atua, afai lava o la ua i ai le valaau a le Atua, ua leva lava ona valaau oe e le Atua ma tatou e le Atua tatou te fai lou finagalo. Ae tatou te le sosola, we can never escape from the before the eyes of God if the call of God is upon us. E le mafai ona tatou sosola. O le a la le mea na fai? Na usitai le atalii o le ositaulaga, e ui ina iloa e le faigofie lona valaauina, aua o se feau e le faigofie le o i le nuu e matua, matuai mafiafia lava le leaga. Ua'i leaga lava. Ae na alu lava Ieremia ona o le usitai. Ae o le mea foi la e malie ai ia lau susuga Tuilagi, a na le avatua i ai e le Atua faailoga e lua, e le talitonu Ieremia i lona valaaulia, lea na avatu i ai le sekaki, a, le laau o le sekaki e mataulia, masalo e i ai se taimi foi ta te talanoa ai faamalamalama lena vaega. E le gata i lea, e avatu i ai le ulo, fai mai o la e sau le asu, a o le asu e sau le savili, e sau le matagi mai le itu i matu ma lelea ai le asu ma, ma, ma faapogisa ai nai maka o tagata e toatele i le asu mai totonu o le ulo lea. E i ai ona uiga taua o na vaega. Ae a na le vaai i ai Ieremia i faailoga ia na aumai e le Atua, e le faapea Ieremia, sole, a, leai la, e tatau ona ou usitai i le valaau a le Atua e te oo faasaga mai le aso o le ulo lea ia au, a. Lea na alu ai Ieremia, tiga le laitiiti, e alu Ieremia na faatoa 23 ona tausaga, very young age, a. Matua laitiiti lava, ae alu i ositaulaga, e alu i faitaulaga, e alu i le mea la e i ai matai, taitai o le, o le nuu, e alu e tau le feau a le Atua. Ae le i fefe ai la le tamaitiiti, na alu ai se a? Fai mai le Atua, ta te o, aua te popole. Ou te tautala ia au, ou te tautala e, o oe e te fofogaina, o au e tautala. Ia, le a le eseega mai si tala manaia o le Tusi Paia e pei o, a, o toeaiina o Mose ma, ia, ae saunoa mai Tuilagi e faaopoopo ma soosoo atu le, le introduction o le ta mataupu i lenei afiafi. Malo lava Pastor, ua agaia tele le, le a foi le laumataina o le ta mataupu i lenei afiafi i le faailoga foi. Ae se i, o te, ea, o le a sou finagalo i ai pe uma faitau le ta, a. E manaia le faitau o le taimi lenei pe a, a, pe a la e faitaua mai la, manaia o le mataupu muamua. Ou te iloa la ua i ai foi ia si tatou faafogafoga la e sauni mai la Tusi Paia. Ia. Ae la faitau le, manaia ia o le mea lea ua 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 pai i le vaega lea. Ia. Ia nai vaega e oo foi i le valaauina o Ieremia. E le i, e le i, e le i faitauina lau, lau, leaga lea e manaia le mea le manaia lea na e taua nei lau susuga faafeagaiga poni o le, o le mea lea i le, a foi lea o le tala, o le tala leaga, bad news, a, ae i ai ma le tala lelei, muamua ma le bad news, a. Faamata lea o le mea lena e tau o le, o le mea tonu lena e tau o le full gospel. Ia. Matau lea o le, o le mea foi lea e iloa ai tatou i le taimi lenei, o le good news lava lea e alu. Ia. Le uiga o le tala foi lea pei na ona, na ona milimili o le tagata, ae le mafai ona confront le tagata i le mea la e fai. Focus sao lava i le mea la e. Ioe, ae manaia le mea lea na saunoa ai leaga e alu muamua le bad news. Ia. Ia na iloa loa le tagata le, ae la mulimuli le good news. Ia ua malamalama le tagata i le mea lea na faaletonu. A leaga o le uiga lena o le aoaoga a Paulo, e muamua le faaletino, Ia. ae mulimuli le faaleagaga. E le tele ina faauiga sese tatou fai mai e, a foi e faauiga agai isi pito, a o le agai isi, isi itu. A o le uiga o le aoaoga a Paulo, e leai ma se tagata ola e le i, e le i muamua oso mai i le agasala, i le itu o le tino. Muamua lava le itu o le tino, o le flesh po o le mea tuigagau e ola ai. Ae mulimuli mai na liu toe fuataina ma maua le faaleagaga. Loiga, o le bad news a, e sau lava muamua i so o se olaga o se tagata. Ae mulimuli mai ai le good news e tala lelei ia Iesu Keriso. Manaia tele. Le la lau faitauina ia le ta mataupu muamua ia na fuaiupu ia pe faapau mo le fuaiupu 10. Ia, lelei. O upu a Ieremia le atalii o Hilikia, o le tasi o le aufaitaulaga o e na i Anatota i le, i le nuu o Peniamina, Na oo mai le afioga a Ieova ia te ia i ona po o Iosia le atalii o Amone, le tupu o Iuta, i le tausaga e 13 o lana nofoaiga. Na oo mai foi ona po o Ioakima le atalii o Iosia le tupu o Iuta, ua oo i le gataaga o le tausaga e 11 o Setekaia le atalii o Iosia le tupu o Iuta, ua oo foi i le tafeaga o Ierusalema i le 5 o masina. Na oo mai ia te au le afioga a Ieova ua faapea mai, Na au iloa oe, a o le i faia oe aʻu i le manava. Na ou faapaiaina oe, a o le i fanau mai oe, na ou tofia oe, fai ma perofeta i nuu. Ona aʻu fai atu ai lea, Auē le Alii e, Ieova, faauta ou te le iloa ona tautala. Auā o au o le tamaitiiti. Ona fetalai mai ai lea o Ieova ia te au, Aua e te faapea, O au o le tamaitiiti. Auā o i latou uma ou te auina atu ia te oe, e te alu lava i ai, o mea uma foi ou te fai atu ia te oe, e te fai atu ai lava. Aua e te fefe ia te i latou, auā ou te ia te oe, e laveai ia te oe, ua fetalai mai ai Ieova. Ona faaloaloa ai lea Ieova o lona aao, ua pai mai lou gutu, ua fetalai mai foi Ieova ia te au, Faauta, ua ou tuuina atu au upu i lou gutu. Faauta, ua ou tofia oe i le aso nei e pule i nuu ma malo, ina ia liaina ma lepetia, ma faaumatia ma soloia, ia faatuina foi ma totoina. Lau Susuga Tuilagi. Yeah. Lau faitau atua le isi vaega ona manaia ia o le mea na soo ai o mea na faamaonia ai le valaau fai mai. Na oo mai foi le afioga a Ieova ia te au o faapea mai, Ieremia, o le a ea le mea ua e vaai ai? Ona ou fai atu lea, ua ou vaai atu i le laau o le sekati. Ona fetalai mai ai lea o Ieova ia te au, ua lelei lau vaai, auā ou te mataala ina ia faia au upu. Ua oo mai foi le afioga a Ieova ia te au, o lona lua lea, ua faapea mai, O le a ea le mea ua e vaai i ai? Ona ou faapea atu lea, Ua ou vaai atu i le ulo ua alu ae ai le aso, le usa, o lona gutu foi ua faasaga mai mai le itu i matu. Ona fetalai mai lea o Ieova ia te au, O le itu i matu e oso mai ai le leaga i luga o i latou uma lava ua e nonofo i le nuu. Auā faauta, ou te valaau i aiga uma lava o le Malo i le itu i matu. Ua fetalai mai ai Ieova, E o mai foi i latou, ma latou taitasi ma tuu lona nofoalii i puipui o faitotoa o Ierusalema, e latou e lata ane foi i ona, i ona pa uma ma soo ai, e lata ane foi i aai uma o Iuta. A, ou te faasala foi ia te i latou i a latou amio leaga uma, o e ua tuua aʻu, ma latou faamu mea manogi ia tua ese, ma ifo atu i mea na faia i o latou lava lima. Na faitau uma pea leaga e manaia le faaiuga o le mataupu fai mai, A o oe, ia fusi ia i lou sulugatiti ma tulai atu, ma fai atu ia te i latou mea uma ou te fai atu ai ia te oe. Aua e te mataʻu ia te i latou, ina ne i ou faamataʻuina oe i o latou luma. Faauta foi, o aʻu nei ou te faia oe i le aso nei ma aai nofo olo ma pauuamea ma paapa memea e teteeina ai le nuu uma, o tupu o Iuta ma ona alii, ma faitaulaga, ma tagata o le nuu, latou te le, latou te sii mai le taua ia te oe. Vaavaai ai le matautia, a? Ae latou te lē manumalo ia te oe, auā o aʻu ou te ia te oe, e laveai ia te oe. Ua fetalai mai ai Ieova. Manaia. Manaia tele. O le, lea la ua manaia le ta faitauina o le afioga a le Atua. Manaia le, si ta, le, le, le valaauina la o Ieremia. Ia. Le fai mai fuaiupu le fa, na oo mai ia te au le afioga a Ieova, ua faapea mai, na au iloa oe, a o le i faia oe aʻu i le manava, na faapaiaina oe ae le i fanau mai oe, na ou tofia oe e fai ma perofeta i nuu. E lau susuga Poni e faia se manaia foi lea ma se tele o le uiga o le fuaiupu lea. I le mafaufau foi lea i le i le i le va feagai foi o le tatou ma le Atua. Ma le ma le manatu foi lea e e le ua le ua tatou tilotilo nei i le faitau nei le afioga a le Alii i le valaauina o le tagata lea o Ieremia. Ae le i faia Ieremia ua leva ona valaau i ai le Atua. Yes, yes. So a tuu mai foi lea ia tatou, a o le e le faapea la e ese Ieremia ese tatou, a lau lau susuga faafeagaiga. All have purposes, e i ai mafuaaga me valaauina ai tatou. Ioe. Ua sa uiga lea kau tilotilo foi i le itu la lea o le Atua ma le matautia o le Atua. O mea foi ia kau te le iloa, a soifua mai lava le tagata ia faapea ailoga e i ai sona aoga. Ia. A faapea, ia o le a le mea, o le a la ka mea, a, o le a se mea ou te tago e fai ailoga e i ai sou aoga. Ae, ae e i ai lou talitonuga foi lea ia te au lava ia lau susuga pastor foi lea i le, i le mea lea. Ai, ou te talitonu au ia na ala na fai le tagata i le Atua ona e i ai le mafuaaga. E i ai le mea la e finagalo i ai le Atua i le tagata. Mea foi le fai a malu'i foi lea ia, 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 ia e iloa le taua o oe i luma o le Atua. A, ia e iloa lou taua i luma o le Atua ma ia e iloa ma ia tatou mautinoa ma le iloa lelei le mea lea. Pei la o le mea lea ua faitau atu ai fai mai na ou iloa oe ae le i faia oe e au i le manava. Na ou iloa, na silafia e le Atua ia Ieremia ae le i faia na o Ieremia i le manava o lona tinā. Taukia le mea lea, o lona uiga, tatou uma lava, so, so, o ai lava le tagata soifua na faia e le Atua, na iloa oe e le Atua ae le i faia oe, na vala, na foi lea. Na iloa oe e le Atua ae le i faia oe i le manava o lou tinā, tulou lava. A, so o le, o le, o, i ngā ke iloa ai le, le, le matautia ma le tāua o tatou i luma o le Atua. O lea ua, o lea ua mai sao lava i le Atua. E le gata la ona, ona iloa e le Atua lana auauna o Ieremia, fai mai, na ou faapaiaina foi oe, a o le i fanau mai. Matautia a? Tautia. Faapaia ae la i totonu o le manava. Ua faauu lava la i totonu. Ia, so e foi lea, e, o i, o, o mea ia tatou te vaavaai foi lea i ai le, aua e i ai lou talitonuga e le na o, e le na o Ieremia. Ae faia e le Atua i so o se tagata lava le mea lea. Na ou tofia oe e fai ma perofeta i nuu. O le isi lea tagata. Ia. E oo mai lava i le taimi nei ua matua matua le soifuaga ke le iloa po o le a le mea lea na tofiaina ia e le Atua. A. Ua le iloa. Ia, e fau, fau, e a foi lea pe a tatou tilotilo i le Afioga a le Atua. E tofu le tagata ma lona aoga. You know, e le, e le, e le mau foi le totonu o le Tusi a Efeso le mataupu e lua, Pastor. I think o le fuaiupu e 10 lea fai mai na faia, na faia tatou iā Keriso Iesu ina ia faia galuega lelei uma lava. Na saunia e le Atua e tatou te le i fanau mai. Manaia. So before we came, ae tatou te le i fanau mai, ua uma ona plan e le Atua galuega lelei mo le tagata. Fai mai na faia, fai mai o tatou, na faia tatou iā Keriso Iesu ina ia faia galuega lelei. Ah, o lona uiga, na faia e le Atua ia le tagata ma tuu i ai galuega ia e sau e fai. Ah, e tele la galuega lelei. A o le uiga o le tala foi lea, o le isi tagata ua ua matua matua le soifuaga ke le iloa po o le a le aogaoga, ke le iloa po o le a lana mea e tatau ona fai mo le Alii. Ah. Manaia. Ia pei o le, o le, o le uiga lena foi lea o lea ua ta amata mai i le, i le valaauina o lenei tagata o Ieremia. Toe faasoo mai lea ma le ma fuaiupu e 6 fai mai, o au foi, ona ou fai atu lea, auē le Alii e, fai Ieova e faauta, ou te le iloa ona tautala, auā o au o le tamaitiiti. Ona fetalai mai lea o Ieova ia te au, aua e te faapea, o au o le tamaitiiti, auā o i latou uma ou te auina atu ia te oe e te alu lava i ai, o mea uma foi ou te fai atu ai ia te oe. O le mea, kasi le mea manaia. A, a, ou te le iloa i ai, ua e, a, o le isi foi mea i le, i le silasila a le Atua, a, e valaauina le Atua le tagata foi lea la iloa e le Atua na ke, a, Yeah. na, le tagata foi lea loto maualalo pe a, a. Humble. Humble, na ke faapea atu, ia, o ke le iloa se mea. Ae ke iloa le isi mea manaia le tali a le tagata i le mea. Aua foi a faapea ka ke iloa se mea, o lona uiga o le a le sau le Atua e, Yeah. a, e aumai ni mea ka kua la faapea le Atua, o ia, le ila ua matua o ke ala o kama le. Ae pei o le manaia o le ata lea mai e Ieremia, o le tatou faapea atu i le Atua, ia ou te le iloa se mea. Ia, matou le i ai le upu o le Tusi Paia, a, o le Atua na te faaatoa, a, faaatoa e le Atua mea ia te i tatou. So, o le tatou o atu foi i luma o le Atua, tatou te o atu ma le leai o se mea. Ia ona sau lea o le Atua e faa, e faaatoa ma faapena ona faaaogaina tatou. Nai lo le tatou fai atu i le Atua, okay, ou te i le Atua, a ou te ua iloa uma fai le mea na. A, yeah, I think e le mafai ona galue mai le Atua pe a faapea i se loto faapena. Ae Yes. i lau susuga i le faafeagaiga, pei o nai aoaoga manaia na i lau faitau i le valaauina o Ieremia. Ia ma le faasolosolo atu. Ae manaia ia le vaega lea lau susuga Puni, manaia foi ia saunoa i lau susuga. A, aua o le fesili lena lea na tau fai atu. Ia. I le afiafi lenei po o le a le uiga, i le le pei ona e fai, le sa faitauina le le valaauina, le faamaoniga o le valaauina o, o, o le perofeta i le fuaiupu lea 11. A, lea lau tago te faitau atu, fai atu le fesili. Na oo mai foi le Afioga a Ieova ia te au, ua faapea mai, Ieremia e, o le a ea le mea ua e vaai ai? Ona ou fai atu lea, ou te vaai atu i le laau o le sekati. Fuaiupu, o le fesili la, o le a le uiga o le laau o le sekati? Ia aua leaga ua ou lalo ifo na sau i le ulo, a. Ia. Le isi, le isi, le isi, le isi, le isi le faapea mai ai. Na oo mai foi le afioga a le, i le faaiupuga 13, na oo mai foi le afioga a Ieova ia te au, o le atulua lea, ua faapea mai, o le a ea le mea ua e vaai ai? Ona ou faapea atu lea, ua ou vaai atu i le ulo, ua alu ae le, le ausa. O lona gutu foi, ua faasaga mai mai le itu i matu. Lau susuga Pastor o le a tonu lava la le uiga o le laau lea o le sekati. Ia ma le ulo lea na alu ane ai le asu. E i ai ia uiga loloto o vaega na e lua, mea foi na faaaoga ai e le Atua ia vaega na e lua. O lo o i ai le feau i totonu o le vaega na foi lele e tusa ma le feau lea e alu Ieremia e ave a ua feagai ma tagata tetee ma tagata e le fia o e tafefea, e le fia o e tali le faasalaga po o le faamasinoga a le Atua, ae manao e fai lava o latou loto ina ia ola pea i latou i le mea la e fiafia ai, le mea o le ola eleelea ma le ola i se olaga evil, mataga ma le leaga. Ae o le, o le, o le fai mai o le Atua, foi le fetalai mai o le Atua, po o le a le mea na ua iloa, ae fai mai ia Ieremia, o lea ua ou iloa atua le laau lea o le sekati, o le almond i le faa-Peretania, o le uiga o le laau lea o le sekati, o le purity, o le mamā, o le mamā atoatoa. E faatatau la, o le mea e faatatau agai i ai le feau lea. O le feau lea lea aumai e le Atua, ia o ese mai le ola eleelea. O le feau lea lea e te alu e tau. Ia o ese mai i le ola eleelea, ae ia outou ola i se olaga mamā. Afai ae le faia le mea lea, o lona uiga, o le a tupu lava le mea lea lona lua o le ulo. Se uma la ou fai atu i le ulo. Ae se talanoa pea i le mea lea o le almoni po o le sekati, a. O le uiga, o le isi uiga loloto o le taua o le mea lea o le sekati lau susuga Tuilagi, o lea e i ai le tusi a Numera i le mataupu e 17, o le tootoo foi lele o Arona na, Okay. O le tootoo o Arona lea na faia foi lele i le laau lea o le sekati. Ae fai mai o le tootoo e fua. O lona uiga la, ma te o lea o le uiga o le tootoo lea o Arona, o le tootoo e fua, ae faasasao, e tusa e faasao ai le savali po o le, e i ai le instruction o lo o aumai e tatau ona i ai i le laau lea. Ae foi lele, e aumai fruit, e fua, fai mai e fua mai fua lelei. Lona uiga la, o le uiga o le mea lea o le laau sekati, o lo o aumai ai se faasinomaga i tagata Israel, faamama outou olaga, e ala i le savavali i le feau po o le upu po o le Tulafono a le Atua na avatu ia te outou. Ko le tootoo o le taitaiga, it's guidance, o le taitaiga o le mea e tatau ona ola ai tagata o le Atua. Afai ae tou tetee, o le asu lea e sau mai matu, ma tau lea la o Papelonia e omai mai le itu i matu. Afai ae o le a outou le faia le mea lea, fai mai lea, o lo o faasaga atu e sau le asu, fai mai e alu atu le asu o le ogaumu lea, ae sau mai le itu i matu. Lona uiga o lou toasa lea la ua faaaogaina ai ia Nebukanesa ma Papelonia, e aumai e aumai le mala, o le mala uiga o le O le asu lea la a sau, o le malaia lea o le a malaia ai outou, e ave outou i le tafeaga e faatafea outou i Papelonia. O lona uiga e taua tele lau susuga Tuilagi ia le feau lea. Te i loa ma Ieremia faapea, oka oka, a ou le alu e fai le mea lea. O lona uiga, o le a i luga ia te au le toasa o le Atua. E tatau ona ou alu, alu faanatinati. It's an urgent message. I have to go. I have to listen. And I have to obey and go. Aisea? O le malaia o tagata e i luga ia te au. Pe a ou le alu e tau le feau lea, faamama, purity, ua leaga e vaai le laau lea o le, o le sekati, po o le alamoni, e papae foi lele ona fua, e laina i totonu o Israel pe a ka vaai nei i ata ia ka ke vaai lau, e laina foi lele tai pei o mo mea o a foi o, a foi laau, o mati, e laina i le auala. Ae a fua nei la, e papae, e le manaia, it's foi lele, it's a scene of purity. Ah, purity o le mea matagofie o le olaga i le tauga. O le mea na e manao le Atua, ia koe oo i ai ia tagata, tagata o Saiuta, ia oo i le ola mamā, ola faapaiaina. Aveese tupua. Lea la e alu atu Ieremia e tau e aveese, ae mumusu. E le fia. Ae o le uiga foi la na o lalo o le mea lona lua o le ulo e sau le asu foi lele mai matu. O la e faata, a tou le faia le mea na, o le a aumaia lava Papelonia e fai le faasalaga mo outou. O le mala o le a oo ia outou. Ia pei o le taliga lau susuga. Manaia tele, manaia tele le faamatalaina o le mea lea lau susuga Pastor i le ola i le ulo, aua tusa lea e faatusa la i le matu lea i o i Papelonia. Papelonia, mai mai luga. Le la le la la sau ai le asu la e sau ai le usa, ma kaule foi le usa, a Pastor. Ia. A e le e le mafai Pogisa mai. Ia ma le isi mea o le usa e le kaikaiga a faapea foi na le e mau tatou i le le lima e ese le ituaiga mu foi le a. Ia. I le usa le malosi tele o le usa. A. Amen. O le uiga tonu la na o le o le o le mea lea ua faafofoga mai foi le tatou atunuu manaia le faamatalaina o le vaega lea. I le se ese le manaia o faapeafitaga ia ma faaaliga ia mai. A. Kaukia. E i ai le uiga o mea uma e fetalai ai le Atua i le. O le oo foi la le laau o le sekati po o le almond tree e sao a sole. Tusa la o le uiga tonu la lena o le. Ia, o le, o le tootoo o Arona na fai i le laauga o le sekati, ae fai mai o pau lena o le tootoo e fua. A, o lona uiga e le gata e fai ai le taitaiga, e manuia, ae fua mai, ia mataulia e fua mai i mea lelei o mea e manuia ai le nuu, a, nuu o le Atua. A, o le, o le a se, o lea ua tatou, lea ua tatou iloa nei le perofeta na Ieremia, e, e pei e, foi lea, tele foi perofeta sa talatalanoa ai. E, e i ai lava, e i ai lava ia foi lea uiga loloto foi na le perofeta, e le gata i le uiga o le igoa. Ia. Ia, e foi lava mea foi e tautau ai le perofeta latou. Yes. A, e pei o le perofeta la Ieremia e pei ona e saunoa. E tau o le perofeta tagi. A. Ia. La mea ala la mea ua ala ai na faaigoa faapena ia le perofeta nei o Ieremia o le perofeta. Ia, a, po o le kanivale o le perofeta, ia po faamata e i ai se uiga loloto foi lele uiga o le ala ai na faaigoa ia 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 le mea o ia le perofeta tagi. Fai mai se isi, fai mai se tasi failauga na ou faalogo foi lana aoaoga i, ia e fai, pei o se tala faamalie foi lele. Na ala na, na tagi ia Ieremia, na ua fai ai le Atua, aua le faia sona toalua. Ua agai ai pei o le mataupu e 12 e po o se, aua e mea na e faatonu ai le Atua, aua ne i e faia sou toalua, ia e nofo fua, e fai lou finagalo, a uma ona fai lelei lou, lou finagalo, ia na, na ou fai atu lea ia oe, ia alu loa e fai sou toalua. Ae leai, e le, e le o le mea lena na ala ai ona tagi, o le mea na ala ai ona tagi Ieremia. A? O le mea na e tagi ai le Samoa. O le mea na e tagi ai le Samoa o le leo o se Ae na ala ona tagi ia, ia Ieremia lau susuga Tuilagi. Na alu atu Ieremia i le malumalu o le Atua, e mataulia foi la Ieremia o le tagata e masani i le malumalu. A o lea la ua valaauina loa, o lea ua alu loa i le malumalu. Ae alu atu Ieremia i le malumalu, e fai lana, e fai le feau, e lauga le feau. Ae, ae ona iloa ai le faaaliga, i lana vaai, i lona tu ma lona vaai atu ia Ierusalema aemaise le malumalu o le Atua, e i ai le aso o le a faatafunaina ai. E le toe vaai ai le malumalu lea. Ave mea paia o le fale o le Atua, susunu le malumalu, le toe i ai faitaulaga, le toe i ai se ato laau o le Atua, leaga mea uma, leaga pa, leaga le mea e nonofo ai tagata. Lona uiga, o le a oo mai le malaia. O le mafuaaga lena na ala ai ona tagi ia Ieremia. Ua vaai Ieremia i le vision. He visualized Jerusalem, especially the temple of God, that it is going to be ruined. E i ai le aso o le a leaga ai. O le mea lena na ala ai ona tagi le perofeta. O o uiga la o le mafatia o le loto o Ieremia. Aisea? O la e iloa Ieremia, e sau lava le Atua e fai lana faamasinoga. A lea vaai Ieremia, talofa e i le aai o Ierusalema. Ma te foi na o Iesu lava le tagata lea i totonu o le Tusi Paia, o le isi tagata na vaai i le aai ona maligi lea o fofoga o loimata o Iesu. Aisea? Talofa ia Ierusalema, auā e oo mai le mala ma le faasalaga. Lea na tupu i le TA 70, a, ina ua omai Roma, ia ma sau Tito o Roma ma susunu ma alu ai le tafeaga lea na taape ai lava le disposa, foi lele disposa o le Malo o Israelu, o le Malo sa Iuta, ua taape. A o le mea lena na valoia e Iesu, e i ai le aso e le toe tietie ai le isi maa i luga o le isi maa. Tagi Iesu. Faapena foi la le mea lea e tagi ai le tatou tama o Ieremia. Tagi Ieremia aisea? Ua vaai atu Ieremia i le fale o le Atua, i le malumalu o le Atua. Talofa e! Talofa e! O le isi foi lena mea na mafatia ai le loto o Ieremia, o tagata. O le, o, foi lele o tagata lautele, a, o, o mea a le auositaulaga, o mea a matai, ma taitai o le nuu, a ua a, le afaina uma ai tagata lautele, leaga o lea o le a ave e sasa mai i nuu ese. Toe, lau Afioga Tuilagi, ese le manaia o le mea lea ua e fesili, aua o le fesili foi lea e tatau ona fesili ai tatou kerisiano. A, o le fesili e tatau ona tatou fesili, pe tatou te fetagisi ea pe a tatou vaai i le tulaga lea e i ai le lalolagi i le taimi lenei. A, po o le a se iuga o le lalolagi, aua o lea tatou te iloa, o le matautia ia o le, o le asu lea e, a foi e, o le a sau i le lalolagi lenei i se taimi i le lumanai. E i ai le faamasinoga, e i ai le mea o le a oo i ai tagata o lo o ola pea i le agasala ma le, ma le, ma le mulilua ma le amio leaga i le taimi lenei. E i ai le, e i ai le mea o le a oo i ai. O le fesili, o se fesili lena e fesili ai tatou, kerisiano, tagata tatou ia tatou te iloa le, le oo mai o le faamasinoga a le Atua. Kamata tatou te maua le, le lagona lea, the same emotion, the same heart for the, for the lost world. Kamata tatou te fekagisi. A moni le tatou alolofa i le lalolagi, tatou te lagona foi le agaga tagi lea, le agaga fetagisi. Ae tatou te va, ta, lea tatou te iloa le mafiafia o le leaga lea i le lalolagi i le agasala. Ae ia tatou manatua lelei lau Afioga Tuilagi, na o le tasi lava le fofo, only one solution. Tasi lava le fofo o le faafitauli, the problem. O le a le fofo? O le talalelei a Iesu. Iesu Keriso. O le, o Iesu. O Iesu o lo o aumai le talalelei, e ala i le Tusi Paia, e ala i le upu lea. Pau lava lea o le mea tatou te avea ai tagata. E le avea i se isi mea na o le Tusi Paia. O le talalelei a Iesu e laveaiina ai latou. Mea foi la na alai le fefe ai le mea e tautala i le mea moni. Aisea? Ua gailoa, na o le upu lava, o le upu. Aua ne i fefe e tautala i le upu moni. Tautala i ai, pule lava lea o le tagata ia pe fai. A leai, ia. Lea lava la na toatele e le i faalogo, ia lea na omai lava Papelonia. Faapena uma lava le sau a le, a le iuga lea e sau i le lalolagi, e maua ai le lalolagi, le usitai ma le lalolagi amio leaga, lea tatou te ola ai. Talosia e aua ta, lea tatou te lotu ae aua ne i maua ai foi ma tatou i le, i le, i le asu lea e sau mai matua po o le sau a le, foi lele a le mala i le taimi e sau ai, le gata o le finagalo o le Atua, ia le sau o faaaoga e le Atua o le magafeai ma lana faigamalo i se taimi i le lumanai. Lau Susuga Tuilaepa. Malo, manaia tele le vaega lea, ese le manaia. Manaia tele foi le mea lea ua e taua lau Susuga Pastor i le, i le, i le foi lele pe faamata. Ma i le fesili lena ua e fesiligia ai ia le tatou tatou polokalame. A faamata e, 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 e isi tu o le mea, le tiga alofa. A faamata e oo ia tatou le mea lea o le tiga alofa ona o tatou uso ia e tatou tilotilo atu e le o Na e ola i le foi la lea e ala ai ona fai mai tala Iesu ia tatou alolofa atu i o tatou fili, a, fafaga i e, Yes. Fafaga i o tatou fili ma alolofa i ai ma agalelei i ai. Ai o le finagalo, leaga o le finagalo tonu lava lea o le Alii, a, Poni. Yeah. Ia mataulia foi le, ia le taimi foi na feagai Iesu mo lana puapuaga i luga o le satauro, a. E ui lava ina lalaga mai le aualii ia e faasatauro ma fasioti ma, a, ae, ae o le alofa lea ma le, ma le a foi lea ma le agalelei o le Alii lea na fai mai le tala a Iesu faamagalo ia latou. Manaia. So, o le, o le fesili manaia la na fesili lea ua e aumaia lau susuga Poni mo tatou. A, ia, aemaise lava tatou ia ua tatou malamalama i le finagalo o le. O le isi mea alai na, na foi na tiga alofa tatou, leaga lea ua tatou malamalama i le iuga. Ia. A. Lea ua tatou malamalama i le iuga o le a oo i ai le tagata faatamala. A. E le o se mea lelei. O, o lea lava e faatalatalanoa ma faataalo foi le mafaufau o le isi. Ia, ae mo, mo, mo taite lea e malamalama i le, i le, le agai mai o le polokalame a le Atua, ia ma le agai o tatou i le taimi o le iuga, e le o se mea lelei, e le o se... E, e oo foi lea taite o le, o le, o le, o le tama po o le, a, po o matua. E le matagofie le vaavaai atu i alo ma fanau o lo o faapena ona agai atu i le mea lea, tatou te le fia oo i ai. So, o le mea tonu lava la lena, lea e manaia foi le mea lea ua e talatalanoa ai nei lau Susuga Paul. Ia mo le mea o le pe faamata, faamata e oo se tiga alofa ia tatou. Yes, I le tatou vaavaai atu i le lalolagi, ia ma le tatou vaavaai atu i tagata, a o faapena ona ola. E pei lava o le mea lea e talanoa ai ia Iuta, i le ola foi lea kiga na fai mai le Atua i le ifo tupua, ae le mafai, le mafai lava. Ua laga e le na o Ieremia lea ua talanoa i le agasala lava lea a Iuta. Perofeta uma ia na talanoa ai muamua, o le mea lava lea na fai e Iuta, o lea lava e ave i ai le, le foi lea le, le, le tala a le Atua ma faapena ona ave i le Atua lona, lona, lona faailoa i ai le mea la e fai, ae le mafai lava le nuu. Ia lea foi la ua oo mai i le, le manaia o le mea na ala ai na, lea la ua manino ma malamalama le mea na ala ai na tagi faaigoa le perofeta yes. Perofeta tagi. Sao lelei lau saunoaga Pasi. Yeah. I le vaai alofa ma le vaavaai a le perofeta po o le auauna a le Atua i le matagofie o le malumalu o le Atua. Le alofa i le Atua. Ma le alofa i tagata. Lua mea o le Atua ma tagata. Yeah, manaia, ese le manaia. Ia o le vaai foi la lea na vaai le perofeta, e vaai foi lea o se, e le o se mea na, o le a tupu i le taimi lena, a o le mea la e vaai mamao. O le, o le vision na aumai le perofeta, ia ma o le tagata o le Atua, o le tagata mo le, e tau o le missionary. Yeah. Tagata na te iloa atu le, le mea o le a tupu i le agai mai. Ia ona fai lea o se faiga. Ae manaia tele lau susuga Poni le, le vaega lea ua ta talanoa ai. E tele ia o mea manaia a faafofoga foi le tatou atunuu. Yes. Ou te manatu ona matuai tele o le tamaoaiga ma mea aoga o lo o faapena ona ta otooto mai foi i le, i lenei, i lenei auauna o Ieremia. E se isi mea e te fia saunoa ai le i fai atu lau le isi au fesili lea Pasi? Sau, sau lau fesili. O le, o le, o le, o le manaia o le mea lea, e a foi le, le, i le tatou tilotilo foi la i le, i le, i le valaauga o le tagata lea o Ieremia. E foliga mai e, e aoga tele le, le, le galuega po o le valaauga o Ieremia mo tatou ia o tagata, mo taitai. Aua i le, i le tatou tilotilo foi, o se, o se, o se aoaoga lelei ma o se, o se luitau lea mo au le taitai. E le gata o le taitai o taitai lea o le, o le ekalesia, yeah. foi taitai o, o Malo. O le, o le mea la e faapena, e, fo, e, e, e aoga tele le valaauina o Ieremia mo tatou taitai. Ia ma tatou foi o leoleo mamoe. A o le a la se aoaoga taua e tatou te maua mai ai, as a leader, o le a se aoaoga taua lava mo au le taitai, tatou te maua mai le soifuaga o le perofeta o Ieremia. Te loa le, O le tusi ia Ieremia, o le tusi a Ieremia lau Susuga Tuilagi, o se tusi e matuai tele se aoga mo tatou taitai, tatou faifeau. A. Malie. So, po o fea lava le mea o e taitai ai. Te iloa a e tautala i le mea moni, lau Susuga Tuilagi, e itagia oe. Leaga e kiga le mea moni. O le mea lea na alu ia Ieremia e fai, ana faapea e leai le mea o le faatuatua ma le courage o le malosi o le lototele o Ieremia. Whangu e le mawhai tautala ia Ieremia i le mea moni. O le mea moi ia, o le mea e aoaoina ai tatou lau Susuga Tuilagi, o le mea lea o le fefe i tautala i le mea moni, tautala i le mea sao. E kiga le mea moni. The truth is hurt. Kiga tagata. Ae i ai le taimi e fefe tatou i te ua ua faapea e tauemu ai tatou ma keke'e mai tagata, ia pe o ese foi tagata. A, ae vaai le Ieremia e 20 lou fuaiupu e 8 nei ua faapea, ua avea le afioga a Ieova ma mea ua tauemua ai a'u e tagata. Ngai upu faapena na fai e Ieremia, aisea? Ua oo foi lele ia, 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 ua oo Ieremia i le mea o le lagona foi lele, o le matuai tele o tagata itagia iā ia. E, ua itagia le, ia, le auauna. Perfect. Ua itagia. Aisea? Tautala sao. E mea foi lena e lui ai taua lau Susuga Tuilagi ma auauna foi a le Atua, aemaise po o le a lava se mea o e taitai ai, po o se sao o se aiga, e kiga le tautala sao. Kiga. Ae so o se auauna lava e tautala sao. Ae tautala la i le alofa, e le tautala ona o le sauā, ae tautala i le alofa leaga e lua ituaiga tautala sao. E mafai ona faaaoga le pule foi lele, le, foi lele le sauā po o le, foi lele le dictate spirit, e sauā e fai ai pule ma mea e faamalosi. Ae i ai le mea e tau o le tautala sao, e tautala sao a according, i le alofa, ae tusa ma le, ma le mea la e fai mai le agaga o le Atua e tautala sao ai. Ae tautala i luga o le upu a le Atua. Na e vaai lea i ai lau Susuga Tuilagi, e leai lava ma se isi lava e, a foi, atonu la e lusi nisi, atonu e ose nisi. E, atonu e, e leaga e fai atu e kiga le mea moni. A, pei foi la e vaai na oo, ke loa ia, ia Ieremia, na tautala Ieremia i le mea sao. Ae falepuipui ai. Ave le tagata lea o Hesekaia, na ave e le isi alii lena perofeta, perofeta foi lele na ita i le valoaga na fai e Ieremia pe a e faitau pe a o le mataupu e 14 agai i luga na i ai le na ave lea fai mai ua ave Ieremia faamau, faamau i le laau, i le laau pito i luga. Ke le iloa pe o le a le uiga o lena ituaiga mea, fai mai na, uiga ave saisai i le po atoa na saisai ai le, aisea? Na ita i le pelofetaga na tautala ai ia Ieremia. A, na ita i ai. E toe tatala mai laia lea, na ave lea, toe ave Ieremia, toe loka i lalo i le pito i lalo i le potu pito i lalo o le mea i le, i le maota o le tupu. Ae o atu ai ona fili, ae o atu ai tagata, ke iloa, le iloa po o ni fanau foi a nisi faitaulaga, o atu ave Ieremia, ke iloa la le mea na oo i ai Ieremia ona o lona tautala sao. Na togi i le pu. Aua e iloa lelei le falepuipui, o falepuipui a tagata i na vaitaimi aemaise tagata Iutaia. E tele ina le fai ni falepuipui foi e fai ni sima ma, e leai o le, mo le mea o le pu e togi ai le tagata e, aemaise lava tagata e mamafa faasalaga. Ia vaai e alu atu le auauna a le Atua e tautala i le mea sao ae ave togi le pu o le faasalaga o le tagata fasio tagata. Ae te iloa la le taua tele o le, o le mea na ave ai Ieremia, pe a feitau i ai le taua tele o le, mo mea o le tagata e alu e tautala sao ae alu i le finagalo o le Atua lau Susuga Tuilagi. Na alu atu le Atua laveai. Na alu atu le Atua laveai. Fai mai aua ne i pai, a fai mai fai tagata nei o, o le nuu o, o a foi o Aso Tata, a le nuu lea e sau ai. Fai mai, ua koe o le nuu ngā o, le kau mai le fuaiupu, le mataupu muamua, o ai? O Anatota, o Anatota, o le pito nuu o le, o le ituaiga lea o Sa Peniamina. Na. O i ngā foi la e nofo, sa nofo ma, ma ola mai ai. A la e fai mai le Atua, Ieremia, fai i taulelea po o tagata ia, ae masalo o le aualii ia na avea Ieremia na ave, na ave faaga Ieremia togi i le pu. A, fai i tagata nei, aua lava ne i ai lava se tasi e faaoo se mea ia te oe. Aisea? O te sau e fai le taui ma sui ai latou. Ua vaai la le intervene le, i le sau a le Atua i, e a foi e laveai le tagata e tautala sao, le tagata e, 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 e foi lele e alu, a la e alu ma le matau i le Atua. Ua i ai le isi taimi e, la e tatou te iloa le mea e tautala sao ai lau susuga Tuilagi. Ae pei tatou te fefe oi sa, e fai lava si tetele o matai ia e saofafai mai. E fai lava si matautia o le lapopoa o matai ia, o igoa ia e saofafai mai totonu o le Ekalesia, a o le auaunaga e, e a foi e, e makaʻu le Atua, e ke le fefe le tagata. E ke loko maualalo a, ae ke kaukala i le, le afioga a le Atua, e ke kaukala sao, kaukala i le upu a le Atua. E, gae vai le i ai, e aveese. Ae ke au ka vaai atu koe savalivali mai ua sau e faatoese. Aua o le mea lena lea ua tele tele ai le toatele o mafutaga o aiga, aemaise foi totonu o Ekalesia. Ua tele le mea o le tagata e tele le faiai, tele, tele le atamai, tele le poto. Ona manatu ai laia lea, e na te faatonutonuina foi lele, na te navigate ina le faifeau, na o le nofo lava o le faifeau ae fai atu e ia tonu ma mea uma o le, that's matuai le, matuai sese lena ituaiga mea. O le faifeau lava, Po o le laitiiti, po o le faavalevalea, po o le leai o se tusipasi o le faifeau, po o le a lava le vaai a le tagata i le faifeau, la ua avatu o le auauna a le Atua, usitai i ai, faalogo i ai taliga i le faifeau lena. Po o le a le poto, po o le a au tikeli, po o le a lava lau atamai, po o le a le igoa matai o lo o ia te oe. Vaeane lava le, le paia o Samoa i lenei afiafi ma tupu mai o le atunuu. Leaga e tatau ona ave le upu lea i tagata leaga o le mea lea e manatu le isi tagata e le tatau ona tautala laitiiti mai le faifeau e laitiiti ia te au o le matai, matai, matai taua ma mea faapena. Leai. A oo loa i totonu o le fale o le Atua, e, o le io i maka o le Ekalesia, o le faifeau, e usitai, e vaai uma tagata o le faifeau, o le auauga a le Atua. E le sopo laa i ai se tagata i luga o le mea, o le, the last decision, the last saying, o le mea le tala mulimuli e fai i se talanoaga o se mataupu, o le mea e fetalai mai ai le Atua i le faifeau, o le mea lena e alu. So uiga la, e i ai taimi e tautala sao ai, ia e fai foi le tatou galuega lau Susuga Kuila. Taua ia mo mea o le balance, mo le faapaleni lelei o mea. Ah, faapaleni lelei. Aisea? E leaga e tatau ona tatou tautala i lalo o le faa, i lalo o le taitaiga o le maga o le Agaga Paia. E pei ona ou fai atu, e fai loa ma le ita ma le saua, ia tupu loa le oso loa foi ma le feafea ma le faamaualuga ia o le faifeau, ia o le mea ua tupu. Ia, ua, ua pao sapelu. Ua fetoai, ua fetoai ua mea i luga o le ea. Ia, a o le matuai, a o le taua o le mea, ou te iloa o le tele, o le tele ia o mea e tatou te aoaoina mai i i. Masalo ta te talanoa ai i lea vaiaso i le tele o nisi mea. O le isi lava foi mea lau Susuga Tuilagi i le mea lenei o le, o le olaga, o le olaga valaauina, o, o lo ka iloa lelei foi lele, ia o ka iloa lelei o mea uma lava e ka te faia, ia ka savali i le mea na, aua e pei ona ou fai atu, o le Atua e sau e aumai le faaaliga i le faifeau. Yeah. Aua o le feau lea na ave ia Ieremia, e le o se feau a le tama o Ieremia. Aua o le isi lena mea e oti ai tele mea o ekalesia ma mea o le faaleaiga. A, e leai e le o se mea a le aiga o Ieremia, o le feau a le Atua, o le feau a le Atua. Mea foi la na e le o taua mai ai ia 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 Hilikia po o ai le, a, le, le tama o Ieremia o faasalavei le galuega e laitiiti le tamaitiiti. Ae na release lava e alu e fai le galuega, ou te iloa e le i taitai na oti Hilikia i le taimi lea, ae leai ma se faalavelave o tau mai ai ia Hilikia i le tusi tele a Ieremia, a mea na i ai se taimi na faalavelave ai pe na leai, na tuu lava le, le tama mai lona talavou, fai le galuega a le Atua. O le isi la lena mea e ese le taua tele lau Susuga Tuilagi, o le tatou iloa o faaaliga e fai ai le taitaiga o tagata. Leaga o le, ae vaai ai le ata atoa o le mea lea na e saunoa mai lau Susuga Tuilagi. Na i ai foi chapter, e i ai mataupu na e tau mai ai, ua faaigoa ia tagata ia o taitai po o, po o le aufaitaulaga. Fai mai o leoleo mamoe ua le iloa tausi le, le lafu, the flock. O leoleo faatusa e le Atua, fai mai o leoleo mamoe ua, ua le iloa tausi. Fai mai lea, o lea o le a ou avatua la ia leoleo mamoe latou te faia ia le galuega o le tausia o outou ma avatu le manuia mo outou. A o outou, fai mai o le a kilia ese. Ai ke iloa, masalo a mo se taimi mulimuli pe a toe se i ona vaavaai lea agai i le mea na e faatatau ai agai iā Iesu. A, ia le pei o le fetaga lea i mea e tau o leoleo mamoe, leaga e faatatau le pei o le fetaga na. E i ai le taimi e sau ai le leoleo mamoe lelei, o le leoleo mamoe e tumu i le alofa, o le leoleo mamoe e tautala sao. O characteristics uma lava na o Iesu, na e faatatau, na e tautala mai ai ia, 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 ia le Atua iā Ieremia. O mea ia ia e iloa, fai tagata, ou te avatua le isi leoleo mamoe, ia isi leoleo mamoe, latou te taitaia tagata, a outou ia, ua tumu le leaga o outou. A la e fai le aufaitaulaga. Aveese outou, aisea? Tele le tou amio leaga, tele le ifo i tupua, tele le tou o ese mai le feagaiga. O le a ave lava outou e, e ave e sasa mai totonu o Papelonia. Manaia, manaia tele. I le vaega lea ua ta talanoa ai lau Susuga Poni i le tulaga foi lea i le i le ia mo le aoaoga mo tatou, aemaise foi ia ta ia ia taito le faifeau. Sao lelei, sao lelei le vaega lea ua e saunoa ai. Mo le o le a foi lea o le tautasao. E i ai le lagona faapena foi na le pei ua faigata ona fai atu se tala ona o le tagata lea lea e nofo mai o le tagata o lea pei o lea e malosi ai le tele lana lana sao. Ae leaga e manaia tele le mea lea ua ta talanoa ai. O le matuai manaia o le matuai It's relevant, e taua tele mo tatou i le taimi lenei, aemaise lava tatou foi taitai faifeau. Aua e, ia, o le foi faamatala Tusi Paia o le upu moni na te faasalotoina tatou, the truth will set you free. Yes, A le, a le release ina lava la le mea, le talanoa sao i le mea lea, e tele ka ita foi ke le saoloto. E alu alu lava e le ta te saoloto. Ae manaia, e, o lea foi ua e talanoa ma e saunoa i le vaega lea, ia leaga lea e manino foi lava le Tusi Paia, i fetalaiga totonu o le Afioga a le Atua i le tusi lea a Korinito. Ia. Lea i le tala foi lea faapea o le, e faaaoga e le Atua le mea, mea valea e faamaina ai le mea poto. Ia, mea vaivai. Ioe, po o le a la le pei ona e saunoa, po o le a foi le leai o se faatauvaa i le faifeau faapea e le i, e le i, e le i, ia ma le ia, ioe. A leaga lea e talanoa mai le Tusi Paia i le vaega lea. O le auauna. Aua la ne i, ioe, e faaaoga e le Atua le mea valea e faamaina ai le mea poto. Po o le a lou sau ma lou poto faalelalolagi ma le poto na aoaoina ai oe. Ia. E leaga ou te talitonu e sili atu ai le poto, na ala ai ona valaauina e le Atua lana auauna e faapena ona vaai le galuega a le Atua. Ma foi o le tala a le Tusi Paia i le tusi lava lea a Korinito muamua. O le poto o le lalolagi o le valeaga o le Atua. Ia. Manaia fai mai e saili eleni i le poto. E saili utai i le faailoga. Ia. Ae fai mai le tala a Paulo a matou matou te talai atu Iesu na faasatoloina. Good. O le mea e tausuai ai ia Iutaia. Se manaia. Manaia tele. Auaga o le mea na ala ai ona valaauina tatou e le Atua. Ia. E le i faapea na tatou omai e fai se tatou tauvaga po o ai e poto. Leai. Tatou omai e talai le talalelei lea foi na e saunoa ai Pasa. Talalelei a Iesu. A tatou tilotilo foi i totonu o le Afioga a le Atua, pau lava na o le good news o le totonu o le Afioga a le Alii. Ia. Tatou te ave i tagata. O Iesu lava, o ia o le talalelei na maliu ma, ma toe soifua mai, ia, ina ia faataunuu ai le finagalo o le Alii. E a foi lea i le Lau i le manaia o le mea lea. Suita, lau Susuga Tuilagi, a o i ai leaga i le faatoa uma ona e taua le poto, so ou faitau atu na e saunoa mai la ia lea. Tusi lava lea Ieremia lea na ou tau sue atu lava lea ua ou tau toe mau lea sa ou faitau ai lava anapo o le Ieremia 9 lona fuaiupu e 23. Fai mai, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, aua ne i mitamita le tagata poto i lona poto. Manaia. Aua ne i mitamita le tagata malosi i lona malosi. Aua ne i mitamita foi le mau oloa i ana oloa. A o le mitamita, inā mitamita ia o ia i lenei mea, ina ua mafaufau o ia, ma ua iloa aʻu, wow, o aʻu lava o Ieova, o le faia le alofa, tolu mea, le alofa, o le faamasinoga ma le amiotonu i le lalolagi, auā o mea ia ou te fiafia i ai, o lo o fetalai mai ai Ieova. Ah. O upu ia o lea toe si, lea e faaaoga mai e Paulo. Ah. Ia, ua faaaoga mai e Paulo, ia, ngai. A lea na saunoa mai anei, ah. A o lea e maua mai i upu a Ieremia. A o lea e fai agai i tagata nei, e alu atu Paulo, oi e alu atu ia Ieremia o la e tumu mafaufau i le i le atamai ma le poto ma le faamaualuga ma tiute ma tulaga ma ositaulaga la e i ai, ae vaai mai i lenei tamaitiiti laitiiti e alu atu e tau atu le upu a le Atua, ah, ka oka lau susuga Tuila. Sorry ua faasalaia lau susuga. E mafaufau i le, a tilotilo foi la i le vaega lea i le, pei foi la o le toeaina o Eli ma Samuelu. E maka Samuelu le ikiiki ia. Ia. A o le toeaina o Eli o le tagata ua matua. Ia ma le isi mea o le tagata ua leva ua malamalama. Ia. Tele lona malamalama i le I Tulafono. Tulafono ma lona, ia ae ae le i, you know, o le Atua e silasila e ese foi le silasila a le Atua ma le vaavaai a tatou a. E po o le a le fai mai tatou te iloa se mea, ae a faapea e sau lava le Atua ua pasi le mea lena ia ua Yes. silasila mai le Atua, ia leai e sau lava le Atua sau le tagata o la e faatauvaa i le vaai a le isi tagata. A. Manaia. Ma o le faaiuga lava o le mataupu muamua lea na ta faitauina, Pastor. Lea la faitauina le fuaiupu 19 fai mai latou te sii mai le taua ia te oe, Ieremia, ae latou te le manumalo ia te oe, auā o au ou te ia te oe. E le aveaʻi ia te oe, ua fetalai mai ai Ieova. Lea la ua tatalanoa i le mea lea mo le foi le mo le tagata e look down ma pe pe ko le pe faifai mai ia oe. Underestimate isi tagata. E vaai la i le favor a le Atua i luma o le tagata faapena. Yes. Luga o le tagata lea na valaau i ai le Atua. Po o le a foi le toatele o tagata e, ia, e na o le toatasi le perofeta, a. A lea fai mai e sii mai le taua ia te oe. O le keke'e. Ioe. Foi le le Ma le toatele o tagata e keke'e, ma le toatele o tagata foi le faifai upu mai i le auauna a le Atua. Ia, e ese le manaia o le tala a le Atua. Fai mai e latou te le manumalo ia te oe. Auā o au ou te ia te oe. Pau lava lea o le mea, a, pau lava lea o le mea e a foi le tatou te faalagolago tatou i ai. E leaga o le Atua na valaauina oe. O le isi foi mea lau Susuga Tuilagi o e saunoa, o le, o le natura lea o tatou Samoa, aemaise lava la foi lele mo, mo se faifeau o la ua masani ai, o la ua iloa, ia po o se tamaitiiti faale-nuu, po o se tamaitiiti o le aiga, po o se isi, o la ua faifeau ke ua faifeau. Lea ke saunoa nei ia, ia Ieremia, ae mataulia, o le alu o mafaufau, o Ieremia, o le tamaitiiti lava na fetamoeaʻe ai i le malumalu leaga o le atalii o le faitaulaga. Ua iloa lelei lava e toeaiina lea ua toe alu i ai le tamaitiiti, ua iloa faapea. Se matuai, matuai tautala itiiti tele lenei tamaiti laulalago. O le taʻataʻa sau, e leai lava foi la se eseesega ma le mea sa oo i le au Farisai ma le au taitai lotu i le taimi o Iesu. Fealuai ai Iesu ma lana samala ma fesoasoani ma tuutuufao i lona tama e fai le kamuta ma mea faapena. Ae teteʻi lava ua, ua faalogo atu ua lauga. Ua talai le Malo fai mai e sau mai le lagi, sau mai lona tama i le lagi. A, ia, o ituaiga manatu uma lava na. Sorry. Lenei tamaitiiti e sau mai i la i le nuu, nuu sili ona vaivai ma matitiva o Nasaleta. Ae vaavaai lele e sau fai mai e, o ia o le Mesia, o ia o le, o ia na sau mai le Malo, mai le talalelei o le Malo. Mea agaga leai se isi e fia faa, foi lele vaai, foi lele take it for granted, ua latou ave faatauvaaiga le tagata ona o le vaai i ai i le tino, i le itu i le tino. Aua o le mea lena e ala ai ona maualalo le vaai a le tele o isi tagata i isi auauna a le Atua, e vaai faapena. E le ava la i ai ma le, ma le, ma leai se faaaloalo i ai, ma le le iloa, o le matuai faamasino lava e le Atua o le tagata e le mafaufau ma le, ma le, foi lele, ma le faaaloalo i le faifeau. A, faifeau a le auauna a le Atua. Sao ia. E se taua. Taua tele, ia ma e foi le upu foi le ua nei, ua le faitauga o le faavaa. Ia, faitau. Charge by the cover. Faavaa. Ia na uma i le ngā pea o iso le a le ai la. Ia e sao lelei lau saunoaga, Pastor. Sao lelei na i le tulaga foi lea le valaauina le tagata e le Atua. E, ia ua tatou faitau ma tatou tilotilo foi i le Afioga i le Atua i le toatele foi o e na valaauina e le Atua. E faapea uma lava, faapea uma foi le valaauga o Iosua. Ia. Mose, a, foi lea i le, i le faamalosi a le Atua i lau i nai foi auauna. Ia na successful lava le taimi o ia, ia auauna, a. Ona o le talitonuina e le aualii ia, e nai foi ia auauna le, le valaau a le Atua i le latou soifua. Ma e leai se eseesega. Te manatu e leai se eseesega o auauna a le Atua i totonu o le Afioga a le Atua, ia aemaise foi auauna a le Atua o lo o faapena ona faafalelemalu i lea, i lea tovina ma lea tovina ona o le finagalo o le Alii. Ah. Ea, la lau, lau, lau susuga Pastor e... Ma, ma ea, lea ua kala le kalaiga ma foi lele, ia se se fia valaau ma le taimi nei, ia ae, ae faaauau pea le, le, le talanoa. O le isi mea lau susuga Tuilagi foi lele i le, i le mea lea foi le pe a mafaufau i ai ia Ieremia i le isi malosiaga o Ieremia. A, aua a na faapea e palaai ia Ieremia, a na faapea e i ai ni manatu faaletagata o Ieremia lau Susuga Tuilagi, ua leva ona le toe tautala. Ua leva ona na cease, ua leva ona faauma, faagata, leva ona togi solo faapea. Se i lilo le sui se isi galuega o ke o le mea lea o le mea lea ou te faia e le o sa'u mea. A, a o le isi mea lea e ese le taua tele i lau faitau i ai ia Ieremia. He consistently preach the word of God. Ah, despite e ui lava ina tele faafitauli ma le keke'e. Ae le, e le i faapea na taofia ai. Na oo lava i le alu, alu lava i lalo o le pu lea, e, ae na, na valaau lava le feau. O le a le feau? Valaau lava le feau ina ia liliu Salamo ma ia fai le mea lea na ou sau e tau atu ia te outou. O le uiga la o lau faamatalaga lau Susuga Tuilagi, ese le taua mo tatou faifeau. Po o a lava faafitauli, ia aua e leai lava se isi o tatou e le oo i ai ni mea o faafitauli i le galuega. Ke iloa foi lau susuga, ke iloa e te experience ina le tele o taimi tatou te ui ai i faafitauli. Ae i ai isi taimi e oo ai lagona faapenei. Leaga o le, o le galuega faafaifeau, e i ai le isi taimi e matuai lonely ai lava, matuai manaomia ai lava e oe le isi faifeau. Ia aemaise foi si au ava. A, Ia aemaise foi tagata e fesoasoani mai, leaga e i ai taimi e matuai down ai lava, e matuai lonely ai lava ma e taimi foi ua matua empty lava mea uma ua ua fia togi le solo. Aisea? Na o mea faafeagai, na o mea tetee lava, na o opposition lava mea ia e lua te faafesagai. A. O isi taimi o totonu o le aiga, o isi taimi o totonu o le ekalesia, o isi taimi o le community, o isi taimi o mea organization ia e te mafuta ai, e aumai le pressure ma le, ma le mafatia i, i loto o tatou auauna a le Atua. Ae ese le taua tele. A, po o le a lava, ia mea e oo mai, ia, tatou faamalolosi pea. O le uiga o la faamatalaga, lauga pea, aua ne i taofia ai pea le tau o le feau a le Atua, leaga o le feau a le Atua e le o se feau a se, a se tatou aiga, a, o le feau a le Alii. Ia, lau Afioga Tuilagi, ia, e manaia pea le, a faatalitali pea se ta valaau, ia ae ta talatalanoa pea aua o lea e tele, e le i taitai aua e toe alu foi mo le vaiaso lea le tusi a Ieremia e le i taitai uma. A na ua tatala atu le tatou laina, ia ne i te i foi ua e toe valaau mai ua uma le tatou taimi, ia e lelei lou valaau mai i le taimi lenei, ia e maua ai lou avanoa tele lava e te saunoa mai ai i lou finagalo. Ae valaau mai i le tatou numera 3771593, 3771593 le tatou numera, ia e te valaau mai ai e aumai sou finagalo, ma e aumai foi sau fesoasoani, aemaise foi po o i ai sau fesili i le tatou mataupu. Le isi foi mea lau Susuga Tuilagi, manaia lava le fesili mai le mataupu, aua ne i toe fesili mai se fesili e le sau i le mataupu. Aumai lava le fesili, fesili sao mai lava i se mea o lo o taua i le tatou mataupu. A, ia, lau Susuga Tuilagi. O le, o lau fesili lea na tau fai atu i le, o ta talanoa pea ma, a, lau fesili lea na tau fai atu i le mataupu e lua. Ia. Aua e ua ua o ta tusia e fai sina tele o le tele mataupu o le tusi Ieremia. A le fuaiupu 13 ma le mataupu e lua. E faapea mai le tala a le hoi a le Atua faapea mai e, e lua agasala. Lua, only two. Aua e lua mea leaga, le mea leaga ua faia e lou nuu. Ae sauga mea e lua, fai mai ua tuua au e le, ua tuua au le puna o le vai ola. A ua latou eli mo i latou a vai eli o vai eli mavaevae e le tali ai ni vai. O le tala lena lea, o le tala lena fai mai e lua, e lua mea leaga ua faia e lou nuu. Ia. Foi lea le uiga o le tala, lua tatou fetilotilo e tele ia o mea leaga na faia e le nuu o Isaraelu, o le nuu o Iuta ia i le Atua ma le latou va feagai ma le Atua. Ia. Ae pei lea ua taaofai uma i i mea ia i le saunoaga lea le Atua fai mai e lua mea leaga ua faia e lou nuu. Ua latou tuua mea muamua na ua latou tuua au o le puga o le vai ola. Ae fai mai ua ua latou o eli mo latou o vai eli. O vai eli mavaevae e le tali ai ni vai. So e pei o lau tilotilo foi lea lau susuga Pastor i le vaega lea i le fuaiupu lea 13, pei o le talanoa mai le foi lele i le, i le, i le vai, pei faataua mai le vai, living waters. Fountain of living water. Fai mai tala le Atua, my people committed two evils. Yeah. They, for, they have forsaken me, the fountain of living waters. Yeah. A fai mai ua, ua o ma eli e la, ua, ua eli i mo mea o vai eli, o vai eli le susua. O le, o le eseesega la mo mo le, a, mm -hmm. i, i, i la taita foi tilotilo i ai le eseesega o le, maka o le mea o le fountain. Yeah. E le o se mea foi le, e le o se man-made mea, a. Yeah. Yeah. O le mea pei natural, natural, punga mai. A, punga, o le mea na fai e le, clean. E le creation a le Atua. It's a fountain, o lona uiga, it's, e le, e le, e le uma le, le punga o le mea lea, yeah. vai, le fountain foi lea. A o mea la ia o vai, e le, le, fa, le faamatala e le Atua, fai mai ua o le nuu ma latou eli mo mea o vai. O le, e, o le vai e laku ka, ka eli, a. Yeah. O vai eli le susua, ia, e, la sau, sau, saunoaga i le vaega lea, wai, o lea tilotilo atu e pei e ese foi le manaia o le, o le fuaiupu. Ma tala le Atua e lua mea leaga. Only two. Yeah. Masalo lava e vaavaai ai i le, i le fuaiupu lea. Ia, aua o le manaia ia o le mea nei o le, o le, o se mea ae tatou saili po o le a le mea la e, e sa i le mafaufau o le tusitala, a, maua ai le context po o le autū o le, o le, o le fuaiupu. E ke mau, ka ke maua mai la le tatali i luga laitiiti ifo, pe a ka soso laitiiti agai i luga e kalakala agai i luga e sue mai ai le, Ia, ia. ia le, na fai mai, po, po ua e suia ea, po ua suia ea e se nuu o latou atua. A, Manaia. ae le ni atua ia mea. Ia, e maitau mai la upu ia e lua. O le ola ma le mākūkū. A, o le living, o le water, o le vai na maua mai e Isaraelu i le Atua. O le vai ola. Manaia. O le latou manuia, o le Atua o le latou manuia. O i ina sa sau ai le latou manuia e le gata o le tino, a o le, o le faaleagaga. Aua it's a fountain, ma koe foi la le fountain e, e faatusa foi le fountain i le agaga o le paia o le Atua. Pe a vaai agai i le, a, o le fountain o le mea punga, sau mai totonu o le vai, na e sau ai foi le ma, tusi a Ioane ma fuaiupu e 7 a fai mai, a ua faatuatua mai ia te au, fai mai e punga mai le vai ola, a, ae fai mai le faaiuga o le fuaiupu na, fai mai o lo o tautala i le agaga paia. Na, o le uiga o le agaga, ma tau le la, so o se mea e i ai le agaga, e i ai foi le ola. Le agaga paia lea, aua e tele agaga, a o le agaga paia, so o se mea e i ai le agaga, e i ai le ola. Ae i ai lou talitonuga na e tautala mai e faatatau agai i le mea lea ua o Isaraelu e sue ai so latou manuia, Ua o i Atua e le tautatala. Ua o i Atua e oki. Ua o i Atua e leai se ola. It's a, for it's a dry fountain. Ah, it's a dry, they digging a dry fountain, but they never get any water. Just dryness. Ngā o mea mākūkū ma mea mamago la e maua mai i mea la e o i ai. Aisea? La e faatusa i Atua e leai se ola. La e faatusa i kupua ia o Paala ma, ma Aseira ma. Ae tuu o ia, o le mea sa le tigaina e Eli, Na pau lava le mea o le kali o le manuia o le Atua, o la e punga mai le vai o le manuia o le, o ia o le Atua o pungavai, o ia o le Atua manuia. A lea la e fai mai, o le manaia o le, o le aumaiga o le fuaiupu. Aua e faitau ai i lalo i le, i le, i le, i le fuaiupu, fuaiupu 11, fai mai, a o lou nuu, ua suia lo latou mamalu, aua sa i ai le mamalu o le Atua, fai mai, ua suia lo latou mamalu i le mea e le aoga. Le a le mea e le aoga? O kupua e leai ni ola. Ah, mea le aoga. Sau lea 12, fai mai, le lagi e, inā ofo ia i lenā mea, ah, fai mai, ia gatete lava, ma ia matuā fememeaʻi ua fetalai mai ai Ieova. Ia, sau loa lea o le fuaiupu 13, a la ua iloa le, la ua iloa mai i fuaiupu nga i luga ifo le autū, ae fai mai, auā, e lua mea leaga ua faia e loʻu nuu, ua latou tuua au, le puna o le vai ola, a ua latou ʻeli mo i latou. ʻO vai ʻeli, ia, sao ai lau saunoaga, o mea ia o vai ʻeli, ia, e i ai isi taimi e palapala ai ma mākūkū ma, a, ma foi lele, fai mai o vai ʻeli, māvaevae, ia, lona uiga e dry, a, e, e mamago, e le tali ai ni vai, lona uiga, e i ai le oki, so se mea e leai se vai e i ai le oki, lona uiga e i ai le oki, a, ae ese le, le manaia, aua e, e foi lele, ke ke iloa ai i, e lua lava mea o le natura o le olaga, o le manuia, ia, ma le malaia. Ah, o le ola, ia, ma le oti. O le manuia ma le malaia. Ah, o le faafanoga, ia, ma le ola e faavavau. Mm. Always say, e lua auala. Le ki foi fai mai aoga a Iesu i le Mataio e 7 fuaiupu e 13. Fai mai ulu aku le faitotoa vaapiapi. Leaga e i ai le isi faitotoa vakele. Ah, e i ai foi ma le ala vakele ma le ala vaapiapi. Ae i ai foi ma taunuuga e lua. Mea foi la lea mai ai, e lua lava mea ia fai mai le Atua, o le ola, o au e maua ai, o le oti, ia tuu au ae ola e sue le mea na tou te fia saili ai. Pe mafai la e Atua na ona aumai se ola ia outou, pe leai. Na lava e kala atu le tatou laina, 377 15 93, tatou numera valaau mai ai, ia pe afai e te fia fesoasoani mai i lenei afiafi. Ia afai e leai, ia talatalanoa atu lava o lea ua toe 8 minute, ia ona tatou faatofa foi lea i lenei afiafi, ae momoli atu le faafetai, faamalo. Ke iloa leaga o lea ua ua le iloa atu foi po o ai nisi o valaau mai, lea ua aumai ma ata i luga o ma vaavaai atu i ma ata aulelei, a lau Susuga Tuilai, se manaia o le Malo sala. A o lea e, masalo o na e silasila atu sau, ia, masalo o na e i ai se taimi e faafetai atu ai sau pe a uma le tatou galuega, ia, i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia, e tusa ai ma le lagolago mai. Lau Susuga Tuilai, ia, aua o lea toeitiiti foi uma le ta taimi. Ia, o le a foi lea manaia tele le vaega lea ua e saunoa ai Pasa i le fesili lea na ou fia fesili, na ou fesili atu ai i le fuaiupu 13. Ae vaai la i le, i le, i le, i le, i le manaia o le faamalamalamaga, le faamalamalamaga ma le sao lelei o le mea lea mai e le Atua. Ua tuua le Atua o ia o le puna o le vai ola, ma o le tatalanoa i le fountain of living water. O le mea e le, o le mea e le faia e se tagata. Ae o fai mai ua latou o eli mo i latou o vai eli, tusa ua latou o fai. Tusa o la ua koe o a latou koe pologa. Mo koe o fa latou fai latou pologa. Wa ngai le fuaiupu le amataga o le fuaiupu, pe fai le fuaiupu ngai sosoo fai mai. Ngai fuaiupu e fia, 14. Fai mai, o le pologa ea outou, o le pologa ea Isaraelu. Ua nonofo lava latou ma faa-slave latou, ae leai o la e i ai le saolotoga i le, i le Atua. Tusa o le mea foi lea ua la ua latou iloa le, la ua latou iloa le moni o le Atua, a ua o lava saili mea ia o tupua. Ah, tusa o le, i le manaia lena i le faamatalaga lea na e saunoa ai. Tusa la ua latou iloa le Atua o ia le puna o le vaiola. E leai se mea la toe tau, a, ou te ofo foi au ia, ou te ofo foi au i le tagata foi lea ua na soifua mai ma ola mai ona iloa le Atua. Ae toe alu toe faasagasaga i laau ma faasagasaga i povi ma mea ma tupua. Aua e pei o le uiga lena o le mea lea lea e faatusa ai le Atua mo le vai, o le vai, o le vai eli. O mea ua eli mo mea o vai eli mavaevae. E le kali ni vai lea ua manaia le mea na e saunoa ai, tusa o le, o le, o le ata o le oti. E na o mea oki lava mea e maua i ituaiga vai ia. Ia, lea ua sau taavale tulai. Ia, faatalofa atu i le tatou valaau. Talofa. Talofa Puni. Talofa. Ia, soifua manuia. Talofa lava Oli. Oi, talofa I recognize mai lava lou leo. Ia, mea lou leo. Ua lauiloa lou siufofoga i luga o le tatou leitio. Ia, saunoa mai loa, saunoa mai loa. O maia mataupu vai sa faitau e foi kusiga ala o so i le ka faitau le English sa Bible. Ai anyway e sa lelei lava. O la e talitonu lava i vai magugu ma mamago ai le olaga e. Sa le vai o le ola lea na aumai Iesu. O mea na ua faafaigata ai ia o ia ma po ua tele mea ua oo mai ia. A o tatou lava i lalo o le afioga a Iesu, leaga e taua lona toto lea na maliu ai faapea. Lea ou te le talitonu ai i isi atua o isi mau lotu. Ae talitonu lava i le faaolataga e ese le matautia o le afio mai o le Alo o le Atua. Lea foi a taunuu ane i mea ua tutupu, ae leai se afaina e tatou te ola fiafia i le Alii. Ia, aua o ita na o i mea faapea o talu o inu paia. O ina le vaai mai taitai ma tau na o se tinā po o se e e le amaia e leai ni ou tofiga pa o le mea taua le o le faalogo i le Afioga ia Iesu mafaiga e alu i atunuu faapela. Sa pei mai le lua saunoaga e aua le maitautala le upu moni. Po o a mau fikafika ma amigoi foi o kalage ae o le Jewish boy po o le tama Iutaia na born again. I le border lea sa ou faatali ai ua o le isi vaega o le matou team i o i Aikupito ua galo lou passport i o i Ierusalema. Ia o mea faapena, sao lelei saunoaga. Le a se mea o le a fefe fua mea foi le e tau atugaluega i faafeagaiga ma faifeau a o latou tofiga i le vaai o lotu ma pei ona maua i tou saunoaga. Ona o le tatou olaga e lotulotu lava isi talitonu mea auro ma siliva mea faapena. Ae o le Atua moni lava ia lea ua vaaia e se matautia. Ia aua ua 40 tausaga talu maliu si ou toalua. Maua loa e au Iesu ma si au fanau e moe backslide. A la e faamauia mai le Atua e maua galuega i Australia, Ausetalia ma ia Niu Sila. Ia ou te talitonu lava la i le tatou Matai Sili lea le Faipule Sili o Iesu Keriso. Leaga o lona toto e sili taua. E sili lava le oti ai lau tino ia Iesu ae ola le agaga i tatou Tama o le lagi e ona mea uma ma lona alo paia ma maliu mai Kalvaria. Ia toe tu mai e taua tele ake lou faalogologo atu i ko i ko mataupu silisili aua le topic le Atua e matautia poni. Ioe. Io e ala no talanoa faapea le se faalialia ae o le talitonu e oo mai le taimi nei. Tusa po o le a lou nofo toatasi ma fale o mea faaosi mai ia mai mea alofa. E le o tupe le o ha, ae la ou te fiafia faalogo mai pe a faitau Tusi Paia ma ou fai ai o tatalo ma faitau Tusi Paia pe a tou le o le lotu. Ou tou faaipoipo foi tagata e ese lotu. Ae ma eu le alofa o le Atua o ke faatauaina kou mataupu silisili. It's very important. O le, o le vai o le ola lea sa aumai e Iesu pe foi o le fafine Samaria. Ia e le galo i te au si au plans nga ko o Iukaia. E le ia ia kai i me faapena ia. O ka mea foi nga e fai o ka kala i solo au sau sa tangi vale la vau sau le weather faapea. A ke le fefe ai se se mea kasi a pau mea o ke ke foi wa i le malulu ia e faafetai i le Atua fai si au pagau le air condition ia mafafaga le fale. Faafetai Oli. Faafetai mo lou finagalo manaia i lenei afiafi. Faafetai na o oe lava lea ua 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 valaau mai i lenei afiafi. Ia, faamanuia le Atua ia te oe. Ou te iloa na o oe lava lea o le a toe tatala ai le laina i le vaiaso lea, aua ua tau foi le toe tatalaga le laina ua leai ni tagata e toe fia valaau mai. A. Le o le taua o le mataupu lena e te lua saunoa ai pei ua faapena ai lea. Ia, ou te talitonu lava ua ou maua atu lava, ua manatua atu lava tou afioga i talosaga aemaise lava outou nei le gospel a le Atua, faafeagaiga e matautia le manaia o mataupu silisili. Oli, Ia, ua, ua, ua uma le tatou taimi. Ah, Ia, ae manatua mai foi ita talosaga faamolemole. Ia, ai faafetai lava. Ia, fa ia soifua. Ia, fa ia soifua, fa soifua. Ia, ke alofa foi lou fetaui lelei le o le isi foi mea, lea tau tātā koe ka mafaufau. Pe koe tatala le kalaiga leaga o le mea lea ua pei ona le fiafia o le au faalogologo. Ae la ta alu faasasao lava, ai sau. Pe o le mea na tau ai na iloa le maumau o le taimi e tatala ai, ae leai nisi o valaau mai, ae manaia la le alu sao lava taua. Ae le a toe tuu pea le avanoa i le vaiaso lea, ia ona fuafua ai loa lea. Ae ou te iloa o Oli lava lea o le a alai ni toe tatala. Ia ma le Kateni o Fuga. Kateni o Fuga. Ae viia le Alii, malo lava i lenei afiafi. Ia, faauma ia le le ta polokalame i lenei afiafi lau Susuga Tuilagi. Ia, lava se tatou tatalo, ia, ta faauma le tatou polokalame i lenei afiafi. Le Atua, faafetai tele lava, foi atu lau viiga. Ua maea foi le polokalame Tama e pei ona tuuina atu ia te oe. Ia, tatalo i lau afio le Alii e, ia, lau upu ua faapena foi ona faatalanoaina. Tatalo foi e leai se atoatoa, ma e leai se poto, e leai se atoatoa o le tagata. Ia, e faalagolago lava i le galue o le Agaga Paia. Na te momoli lau Afioga i loto ma finagalo o le matou atunuu, ina ia faamalosia i matou, ia ma ia faamafanafanaina i matou e ala i lau upu lo matou Atua. Talo ia, agalelei le Atua, faamanuia foi i lau auauna ia Poni, faafetai i lau faamalologa i lona soifua, ia e faaatoatoa pea lau faamalologa ia te ia, aemaise foi ia le uso ia Sau, ia aemaise foi le Leitio Samoa, faafetai Tama i lou agalelei. Agalelei foi i nisi o le matou atunuu o lo o feagai ma tiute ma faiva i lenei po, ia faapena ona sausauina i latou i le mana o lou toto. Agalelei foi i latou e na pei ona faafogafoga mai le polokalame i lenei po, ia, ma i latou foi o lo o matamata mai, ia, ia oo atu i le mana o lau afio ma ia faapena foi ona faamalosia uma matou e ala i lau afioga, aua o lau afioga o le pelu, faataumaai ona itu, ia, e afaina uma ai le tagata, po o fea lava e i ai e oo foi ia i maua nei le Atua, e aoga ai lau afioga i lenei afiafi, faafetai tele lo matou Atua, faamanuia i malologa o lenei po i lo matou atunuu, ia e i ai le agalelei o lau afio ma ia sausauina i matou uma lava i lou toto. Faafetai, faafetai tele Tama, ona o lou suafa Iesu. Amene, amene. Alo songo sui la. E, o ke mo igi lo la fa ka kalo. O yo, so le kolu le me e mo mai. Ia wela me. Me la le mo. E kuai nga wala o mai ia fo le ai nga le ka o kula la le ko ka la nga le nga vai la le sau o wala ia fa malulu aku malu ka ko. Ngo ia koe kaumafai le mai lea vaiaso ka ula lava ia ae kua kua ko lainga ia o le ai ai le ngai kingā ma ngai kamali'i foi o lo o fai ma valaau mai ia ae mo lenei afiafi ia ka ko koe feiloai ia le vaiaso ko auaunga ge susuga ia Tuilagi ia ma le ko auaunga ge o Poni Fonti ia faasoifua ia mo lenei taimi soifua ma ia manuia.